Andibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula sizana indaba ke ephuma phaa kumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs phaa omlomzana uCedric Kazi, umfana omdala ecacisa ke malunga noChislet kunye noNkanyiso Shinga, esitsho sithi ke uthethile nabo wabaxela into yokubana ke akabakhohlwanga konke kulo nyaka inintsi ke into ezawusetyenzwa phaa liqela leKaizer Chiefs ikwi-competitions ezintathu ukuquka ke phaa uBetway Premiership, iligi ke ngelipheleleyo lapha eMzantsi Afrika, ukuquka phaa iNedbank Cup, ukuya phaya ke kwiCAF Confederation Cup. Wathi ke xa iqhubeleka ngentetho yakhe xa ethetha naba bafana babini, wathi ke into ethetha ukuthi ke bafana abadala ke nisaza kuyifumana itshansi yenu yokubana nizibonakalise, akho kwanto ethanda uzudlala ngoba ezi matches iKaizer Chiefs ijongene nazo zinzima kakhulu, ziza ngobuninzi bazo ziyathontelana. Wadwenza umzekelo wathi khona ke ezinye imatch abazozidlala ingakange bawuthi kanti Joburg bazosuka kwenye ibala bahambe baye kwenye idolophu okanye kwenye province, ikange baphindele back eNaturena. Uthi loo nto yakuxela into yokubana ke zonke iiplayers eziphanga phakathi kwiKaizer Chiefs ke zizawusetyenziswa zenze lo msebenzi ke zazukubizelwe. Uthi kumfana omdala xa ecacisa senza umzekelo xa besuka phaa kumaRumo Gallants kulaa weekend emaRumo Gallants abazi basakwazi uphindele egoli, kwawunyanza into yokubana babaleke babheke eThekwini ke ukuyodlala xa beyodlala neZesco United kwiCAF Confederation Cup xa ibuyisa imatch. Xa besuka lapho kwawunyanza baphinde babheke ke kwelinye ibala, uthi into ethetha ukuthi ke ezinye imatches ezininzi bazozidlala ikange bawufika ekhayeni labo phaa eNaturena. Uthi loo nto futhi players seziyixelelwe zayamkela into yokubana ke iimatch zizawuthontelana ngohlobo, umntu azabe ready. Into ebalulekileyo ke ngale ntetha yakhe ke umlomzana ke uCedric Kazi ebexelela kuChislet kunye ke noNkanyiso Shinga into yokubana ke bangapeniki, bangatatazeli, basazawulinikwa ithuba, basaza kuzibonakalisa. Imidlalo iseminintsi kakhulu, kusazawuqhamuka injuries basazawuvela, banikwe izithuba abafana abadala ke bazibonakalise. Tsho kanjalo kumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke indlela ke athe bethetha ngayo ke nabo badlali babini. Okokugqibela nje ilegend eqela leKaizer Chiefs phamlomzana ke uWilliam Shongwe wayekayibethela le nto ethi ke yena ke khalaza sithi Kaizer Chiefs ke bayithethe inyani ke malunga naba badlali babe into yokubana ke yenze iphutha xa ibasayina, ngoba ayithethi ukuthi abadlali ngeke sayina abadlali bagqityelwe ku-pre-season ukubonakala kuzothi ga ngoku abakanikozwa wayithuba. Wathi ke no ke Kaizer Chiefs contract qondakaliyo ayifuna uthetha inyaniso malunga naba badlali babeni uChislet ke noNkanyiso Shinga. Watsho kanjalo ke phaa uKhulkhethe sithi noko bokumele bethuba sebelinikiwe lokubana bazibonakalise. Nanku kumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke umlomzana uCedric Kazi eyiphendula ke loo nto sithi noko uthethile nabo wabeka phansi, wathi ithuba labo liyeza, imidlalo esemininzi kakhulu basazawuzibonakalisa. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.